Anyang laki din! Nagsapa ka matan, Wilma, balasang ka. Ay, wala na. Masapak man ang mapan ijay ili. Anya nga iti mapan mo aramidan ijay. Adala mapan ko alaan nga ilakok iti online na. Kastaya, bado ka day. Wala na. Ag-text kanto man nga raw no sumangpot ka ta umayak to iji balayaw. Umayak agpili iti bado may kinilakay ko. Ay, wala na. Tapno da kayo ti umunang agpili apaman alukatak. Wan. Isuasaan mo aliplipatan nga ag-text kanyak ah. Wala na. Apay, saan ka kadipay amabisay, nanakaw? Ay, mabisinak mo na tatang. Ngamlipasak man pa'y apitsuran amin dagiti blouse kan pantalon alakok. Tapno jay tula ag-edit kan ag-post ti aramidak inton madamdama. Adupay aya, tasya ka unti mangituloy, ten ka manganan alakaw. Anya laki din tatang. Alaki din. Inkayo kiti nagpalpay di salas tatang. Mga anak, malpas kula da itoy. Ala, makamo ka manlagay. Ang aming ka manganan, saan nga umdas ti ganan siyam dita, no agsakit ka kung naktumay tanakaw. Nagadumat ti ipupos ni Vilma alako na a blouse kan pantalon at napay sapatos kas kada kitchenwares. Ha, ay kat nasaya at ano ipos na, tapno at adda nga umado ti customer na. Nangalaan na kumamot nga iti puunan na no bilang laang. Ha, Siguro imutang iti dakkel. Nagloan siguro iti bangko. Uno adda bumbay ang nagutangan na ti salbag. ne, apay nga akastamot ti bagbagan bakit? Awan nga min ti amok a pangalaan na dayjay iti pagpuunan na kat. Ti ko namkit de, imutang iti dakkel agatad. Bakit? Ay, kundi negosyo, ngam utang mo tinagapuan na, ha? Anya lakit din. Ay na, no sakla may sa. Uray sa anak kun nga agnegosyo no nagtaod mo't laang iti utang ti pagpuuna. Anya ka din day ta nga ibagbag ang Brenda. Dayjay man Wilma, kundi post itila ko na a blouse kas kada sapatos kan kitchenwares. Ha? Kat, anya ngay nga ron itano ada ipupos na alako na. Ay nanana, awan lat amok a pangalaan na iti pagpuunan na no saan nga utang. Utang dito'y utang ijay. Ay, anya lakit din. Loan dito, loan doon. Aniya? Ay, di lang nga tamabain nga agpopos itila ko na ngam utang mo tinagpuunan na. Ay, una yun, aya. Apay amasar da di a Brenda kadagiti ipupos ko alakok. Ay amomot da di a babae. Nagtangkaon ti apal na. Kan may sa? Awan bibiyang na no nag-utang ak iti nagpuunak iti panaglakok. Katuon man. Awan parikot nga uray umutang ka iti nagpuunam. Lakit de, amo mapagpusipusan ti kwarta. Anya lakit de. Manakibiyang nga talaga da di a babae. No di na kahit makikita dagiti ipupos ko iti social media, di unfriend nak. As easy as that. Bay amon ah. Oray pa'y no i-unfriend na ka, no istok nga istok, ay kad makita na lata ah. Ay, unayin ay ati tattao iti aglawlaw. Problemaan da, ti saan arumbang a problemaan. Bay amlatan, balasang ko. Ituloy mo lata ti aglakaw. Awan ti maitulong lagi ti kaski ni Brenda.
Amangan no awan aramidan nyo inton bigat. Ha? Ay, awan mo tanak ka. Apay ka day. Da kayo kuman ti mapan makisarita kini pari Billy. Ha? Isulaangan ti tangdanak amang iaramid iti paglakwak dito sango ti balay. Ay, kituwan na anak ka. Simbang putmutan nagiti in-order ko ang materyales. Iaramid nakit din no awan papanan na. Tapno man malpasan, kat makalakwak mutan. Wala anak ka. Ala, no, daramida minton bigat. Aramida mo. Tasya ka, ti mapan iya balay da, inton bigat. Awan tatang, kanda kayon ti makaamo amang isuro iti aramidan na Masapak ngamin amapan ija ili inton bigat. Mapan ko alaan man di bail nga in-order ko. Isuka pa nga ilakok iti online. Ay na, naimbag ka pa'y kumarin. Naparugya mo di sango ti balayo ang paglakwam. Aywan, kaasi namot Adamot basit na urnong ko. Iso nakagatang ako iti materyales. Iso dayjay, trab-trabahon ni pare Billy. Sana all. Kanukmat nga tao mairugi ti panaglakok ijay sango ti balay mi. Ay kat adan tulat tamot si kakit dimot. Ay ungayom. Anya ngay matilakom ijay no bilang lang. Plano kong aglako iti sidaan. Ta iso mo ti awan dito'y purok tayo. Aglako akman iti karne, fish, kan natangkas jay. Ay no, mayat day ta na panunot mo mare. Mayat, tapno asidag ti paggatangan no ko. Saanan amasapol pa'y amapan ijay sentro. Aywan iso pa ilang at ilakok. Saktong manan agnayon no kasano ti taray na. Una, kano ka ngay amang rugi? Basta laki ti malpas di ipapaaramit ko, irugi ko na. Mala, i-post mo to iti Facebook, mare. Tapno makita dagiti kaaruba, kat umaydan tumat gumatang. Kan tapno makita mat lang di tao at timangkan, tiapal na. Amumon, mare. Man ti Facebook account da di Wilma. Kita nga damanen post na. Adangag paiso. Wilma's Meat Shop is now open. Kuna naman. Anya. Kaya't asawon da ito'y. Nang rugin nga aglako ijay sango ti balayda. Lakay! Lakay! Umay ka! Ade pakitakan ka! Apayaya. Kita day to'y impose ni Wilma iti Facebook na. Wilma's Meat Shop is now open. Kuna naman tan. Kita niya ko maitan no ng lokatan ti meat shop na. Nasaya ta, tapno, daasi daga paggatangan iti sidahin. Kanya laki din na ya, bakay? Asino ngay kumatimayat agumatang kan kwa na? Jak lapat yun. Kanya, ay unay na itang ugalim. Api nga minaya nga, stock ka nga stock iti Facebook account na. Anya? Stock ka nga stock. Sa akin no da makitam, tila may bagbagam. Imbis aso manao ka dita, ititiltila. Ibangon mo kayo din. Tado ti maarami ti banggag. Aggagit ka. Tapno makaurnong ka. Kit addamot pagpunam. Sana day tagis, stock to bubraham. Saka umapal-apal. Apal mo la day tatimangkan kini Wilma. Iso kasta ka. Niya kalaki din. Amaisa, kupay ti mapan gumatang iti sidaan ijay sentro, ngam ti gumatangak ijay ayan ni Wilma. Hay, anya ka di mananday tanga ibagbagam. Sigurado ngamin asaan abaro dagiti lako na. Istak dagi jay, agsakit lakit diti tiyan no bilang laong. Anya? Iso ada kayo nana, saan kayon agumat gatang ijay meat shop ni Wilma? No diyo kayat nga ang sakit day tatyan nyo. Si kakit dimot, Brenda. Namin naging matangak ijay meat shop ni Wilma.
Ngamawan pa'y mo tinapuutak asim makitityan ko. Ay, anya laki din. Ha? Kat, alangan nga urayan nyo pa'y nga agsakit ti tiyan nyo, sakbay kayo asumardeng agumatang ijay. Nagadula, kat manan nga imbagam. Aday ta ka manan nga agdadadaw lakunakaon. Timang ken laeng nga apal mo day ta iso akas ta ka. Anya? No di mo kayat amakit kita dagiti ipopos ni Wilma. Saan ka ngamin nga istok? Tapno saan ka nga umapapal? Kas jay laeng ka simple. Maawatam. Ayunay na di Brenda aya. Anya nga dati basol ko kankwana takas jay ti bagbaga na itilikliko dak. Anya laki din anak ka. Kasla saan ka na irwa miti ugali da iya, Brenda? Ay, sabagay matkit niya. Ngamno pa'y kasta, maas-asar ka nagiti ipopos ko. Isulak ko maati maasar. Saan kat akas jay, amapan agaw awis iti tattao, tapno maasar damot kanya. Ha? Anyat kayat mo asaway na nakaw. Kanawin ngamin mapan ijay ni Nana Dora. Mapan na ibagbaga, asaan ka no a safety lakok akarne ditoy. Saan da ka nun agumat gatang, taang mga no agsakit laang ti tiyanda. Anya? Ay, una yan ni Brenda. Ay, dadaalan ti ulo na. Gapo ititimbang ka, nga apal na. Ay, una yun aya. Malabay amlatan anak ka. Di mulatan, di kaskasaw. Basta aglako kalata. Basta mo miti bagay nga wandakas nga aramidam. Tuloy lata. Anya laki day. May am takukwan na lang, tumapapal. Mare, sika ka di ti akin kukwa kadagiti materialis analabsak igi abay ti balayo. Ha? Aywan mare, kukwak dagi jay. Apay ka di? Sana ula talaga. Talaga nga umas asinso ka na. Si kakit dimot, basit abanag mare, mangrugrugi pay laang. Anya nga iti planong manan ijoy. Kwa, sari-sari store ko ma. Uray basit lang nga pwesto, tapno paglakwak man iti agdudo maalako. Ay no, umapalak man mare. Sana ula talaga. Adamot basit anaurnong ko iti panaglaklakok iti si daan. Kan, inayon mo pa dita panagon online selling ko. Isumanan at ingatang ko iti materyales. Mayat mare, itultuloy mo dayta. Sapay lako ma, tagtultuloy ti panagduras dagiti negosyo. Agyaman ak unay. Kayat mo asawan. Mangipatakdaran ni Wilma iti sari-sari store na ijibalay da. Un ka no, nana. Isumilagayam anagado ti materialis analabsak itay ijay. Ay nagganasan. Asidag taon ti pagkatangan iti abastaw. Saan na masapul pa'y amapan iti sentro. Ay una nana. Saanan ang masampol pa'y nga aglugan iti tricycle. Tapno lang mapan gumatang ijay nakaadadayo. Addanton tas asidang. Ay talaga nagagat ni Wilma. Iso ang nagbit adimuras ti negosyo na. Un nga rod nana. Nagrugrugi lang iti online selling. Naglako iti sidan. Sa ita, sari-sari store manan. Sapay lakumaa tagtultuloy. Tapno saan tula nga sari-sari store ti maipatakder na. Idang sarsarita kayo Doray di kalman. Lima basak ijay arubayan na. Kaslaad na nangag ko apag sarsaritaan nyo. Sari-sari store ni Wilma. Kaslakon ko na yumat. Ha? Ay, wala. Agpatakdaran ni Wilma, iti sari-sari store na, iti abay ti balay daw. Anya? Oh, apay akas ta ti reaksyon mo ngay. Oho,
Patyamat da dyan, Wilma. Pasig tumatlaan nga expire tila ko na. Ha? Oray sanon. Apay ngamin ayo, akasta ka, mare. Awan pa'y mati word of encouragement mo iti kumarim nga nagnegosyo. Ha? Pasig mat a discouragement, ti bagbagam. Saan a discouragement? Ibagbagak lang ti pudno. Anya lakit din. Ay na, no siya. Maragsa ka na iti panagduras dagiti negosyo ni Wilma. Sapay la kuma. Tamaadaan to iti branches dagiti negosyo na. Anya? Hay? No siyak la amay sa. To see is to believe. Mamati aktulangan. No addanton an itakder. No ita asa usaulaang. Pwe! Diyak lapat yan. Lalaki din. Ang patakder ka no ni Wilma iti sari-sari istor na ije balayda. Ay kat nasayat tapno dati asidag a paggatangan iti abasto. Ha? Siguro kras mo ni Wilma niya. Iso akas ta ka tunggal adda ibagbagak may papankan kwa na. Inya ka din dahi tanga ibagbagam aya, Brenda. Ibagam lang ang Tonyo. Ibagam lang tapno aglin na wagta. Unay na ya. Oho, pasig tumula ang expire tila ko na ijay. Pwe! Apay ngamin aya akasta ka kini Wilma. Manipod ini nang rugi nga gilaklako iti online. Aging ga naglukat ti meat shop na. Ken aging ga ita nga nagpatakdar iti sari-sari store na. Kit kastalatan ti bagbagam. Pasig ka pa lang dadal. Hoy, sa anak nga umapalan niya. Anya ko maaga po nga umapalak. Ado ti tattao ang mabalin ko nga apalan. Dayjay tupay lang ang babae. Ha? Never! Anya? Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti papaaramid ko a sari-sari store, tatang. Wan nga raw danak kaw. Kat kaano nga iti plano mo pa ng pablays iti sari-sari store mo. Iti kabiitan a panahon, tatang. Saan kun apabayagan? Tapno makarugi akon nga aglako. Ay, nasaya at ano kasta nakaw. Ay, gayam. I-post ko man kiti iti Facebook account ko, tatang. Wilma's Sari-Sari Store, soon to open. Kunakman, tapno maamuan ti kaaroma, kat amo danton ti paggatangan da. Ay, kituwin ipos mo. Iso, kapay nga umadon to ti customer mo. Ti Facebook account ni Wilma. Kita man no addamanen baro a post na. Aha. Ha? Addamanen ti post na. Wilma Sari-Sari Store soon to open. Kunana. Ha? Impose na pa iti kalkalpas a Sari-Sari Store na. Ay! Kanya man ang datakit kita mi ti Facebook apakas asaram man ay. Ni. Anya ti mapaspasama king ka, Brenda. Nay, agkisew ka mo tay. Brenda, anya ti mapaspasama king ka. Apa yun? Anya kami na yatikit kita mi ti Facebook. Nan, kita man na cellphone mo. Ni, ti sari-sari store mo ni Wilma. Salbag ka kidi. Gapulang iti apple mau. Isuki din ti pagkiskis si wamaun. Ala, agkisiw ka lata dita. Baka mo kay ti biyag mau. Dahil tati maghanap mo, iti kinaman nag-apple mau. Salbag ka.
Nyalakit di ngaminan, Brenda. Sardengam ngaminan, day tapan ang dad mo kini Wilma. Ha? Tapno saan kan nga agkisiw ka po iti apal mo? Saan ka ngaminan nga istok? Anya? Oh, apay, di ka kadi mabutang no bilang lang tagkisiw ka kat ison ti pakatayam. Ay, anya lakit din. Nakababain adamag. Ay, sikakit di mat. Ay na, pudnuman ti bagbagak. Awad mat ngamin ti dakas nga aramidan ni Wilmakan ka. Ngam no apay akasta ka kankwana. Ha? Sapay saan nakatulungan nila kay mo no agkisiw ka. Gapulang iti apal mo. Ay na, no siyak ti sika. Agbutang kan. Ang mga no gapulang iti apal mo. Isun ti pakatayam. Anya? Sabagay, sari-sari storpay lang ginakitam kini Wilma. Sigurado no agbalinton ag grocery day dyan. Isunton ti pakatayam. Ay, salbag day tanga apal. Nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nanang, umayak man bumulod iti bagasyo. Awan isaang ko akanan mi. Ay kat umunag ka, anak ko. Sukatak tumatlaang into no makasweldo ni Boyet. Asino na ita, bakag? Ingka kasarita ni tatang mo ijay likaw. Ta isag anak jay bagas nga iawid mo. Wan nanang. Tatang, adaak, umayak bumulod iti bagas. Apay ni Buyit ngay. Ay, nabartak man ang tatang. Saan man ang asimrok iti trabaho na. Ay, una yun day nga asawa. Di nakmatlata dengdenggan tatang. Aramay din na latamat ti kay kayat na. Mala, ano sama? Ipagpagapom kadagiti anak yaw. Umayak to agpasyar iti balayaw. Kat iranak nga da nila kay maw. Tapagbagak man. Oh, Helen. At yun jay bagas nga iawid mo, anak ko. Pinasurutak matan iti sardinas kan tinapay. Tapno adda merienda ang dagiti apo ko. Agyaman ak nanang. Sukatak to daytoy. Saan mo nasukatan? Bay amaw. Tulong main day takadakayaw. Sumadangan nga sangit ko naknek. Gun ka kayat mo. Apay kastamot ang tibagbagam iti anak ta. Imbes ko mga ay-aywang, tapno sumardan. Ay, paano mo man dito yung abay ko dahil ito yung abay? Agin inom lata ti aramidam. Ay, makaumakan. Apay nga impurwang mo jay buti ang naginumam iti arak. Oh, nakangiyong niwat ka salbag ka. Agyaman ka. Kasaan na si katinang ibarsa ka iti puti. Padasam asaktan nak Boyet. Padasam ta sa anak nga agduha-duha apanawan ka. Marihilin! Si kagayang pare. Mare, naggapuwa kay di trabaho. Di magasaklaan. Tay padpadamag ni Busming ni Pari Buwit. Saan matal asumsumrag? Ay, kwa. Agtrangkaso ngamin. Ha? Aya, kahit nasurok amay sa lawas ng saksakit kasta ka tay. Uwan pare. Kahit kumusta ngayon, mabaling ka di bisitaag. Nakaturog pare. Agpapaimbag.
Barang kabailan nantun ti sumrak into no Lunes. Kasta ka day. Sige nga Rod. Dahil talang tibaki ni Busmain. Ibagam gini pare ha. Wan pare. Uso ngamin itakay ti trangkaso. Gapu iti dahi ito'y panawon na. Limabas nila kay mo dito'y balay itay. Agdiwar-diwar mo't amigbigat. Ay, kat nabartak manan Kasano kayo ngay nga agbibiyag no kasta ti asawam. Mababainak nga rodan kada katugangak. Takanayo nak amapan bumulod iti bakas kadakwada. Kaya't kaatulungan, ngam adda kondisyon na ti panang tulong ko kan ka. Ha? Manang? Itatasyak ti manager iti kumpanyami. Mabalin ka nga isarak iti trabaho. Ngam panawam ti asawam amamartek. Anyamatan manang. Ape akastamotan ti kondisyon mo. Di mo kaya't apanawan di mamartek nga asawam? Tapay. Puunay matan ti panagayat mo. Manang, kaya't kulata ti buo a pamilya. Buo a pamilya? Ay, adula amin no kastamot lang asaan na ama ibatan ti bisyo na. Kasano kumaama ka buo itinaragsak a pamilya ti kastang ama? Agawid akon manang. Napanak lang gimatang iti Ricardo jay lutwak asidaan mi. Masaya at met, tayo unam apinakan na kitubing. Wan tapno adamo ti panawon ta amangan adwa talaeng. Imbag man ta nagluto kay tinaima sa sidaan. Amok ngamin a paboritom ti adobo a manok. Aywan gayam, imay di katrabahwam idi na minsan. Damdamagan na kakano di bosyo. Nasken a sumrak kain to no Lunes. Wen, sumra ka kaon. Isardang mo kumangaminan ti aginom. Kasano kamin kadagiti anak ta? No adadakas a mapasamakkan ka. Wen, isardeng kaon. Ikarik. Sapay la kumata tong palam mo tunday ta akarim lakay. Mala, mangantan. Anya day ta inomam? Danom Anya adanom? Arak day ta Panagkunam jak maangot? Danom. Ang adalang pasit nga arak alaok na. Nagkari ka nga isardeng munti aginom. Pampaimas ko lang iti panangan ko. O kita man, ne, kumutkuto nga kaon. Lakay, simrek kanun iti trabaho ni Buyet. Ay, nasayaat mo't ano kasta? Napanak ijay balay. Madamang aglablaban ni bakit na. Ituloy ta nga ikararagan. Nga isardengan ni Buyat ti panaginom na. Daytamot at talaga ti ikarkararag ko, lakay. Ubing pa'y dagiti upat nga anak da ni Helen. Rumbang kumangamin nga iparit dati aglako iti arak dito'y lugar tayo. Tapno awanon ti mamarte. Nagrigat agwilde ka niya pare. Wan nga rod pare, nagsakit iti mata. Nasayaat mo ta si Merkaitan. Kuna ni bakit mo, nagtrangkaso ka. Iso malaga makimutong ka pare. Ay, pare. Yung orasan. Kaya galas 12 na. Pananganay. Agdabal mo. Ada pare. Irwar mo rodan gidan tanaman. Ay, anyaya ti balon mo pare. Dahito atin sa gana ni bakit ko. Karne, kin na po'y pare. Siya ay, anya ti balon mo. Ne, dahito lang ti balon ko. Ha? Arak magday na. May sabutin lang arak. Iso lang dahito'y agbiyaga kaon. Kasano ka pumigsan mo kasta? Malakit di, mangan kan.
Iti kasta, uminumak batin. Ni. Isyat mo mailatan, pare. Ang paidanon mo. Ay. Sus, delikado di kasta. Biliba manggang ka, pare buyay. Helen, si kakadidayta? Wan manang. Ay, kunak no asino di tatao lang ti aso. Iso arin mo arak dito'y balay. Apay, sa dino ti papanam, ta nakaigam kamat iti flashlight. Ay, mapan ko man biro ka nilakay ko. Saan pa'y matanagawid? Na, katanya ti orasan. Agalas Jason iti rabi. Wan nga rod manang. Diyak pa'y makontak ni number na. Kat pang biro kam ngay, kani nagrabi una yan. Ay na, urayom laangan nga agawid. Amuna mati agawid. Madanaganak nga rod manang. Taamang ano adadakas ang mapasamak kan kwa na. Ay unay mo daytan apa nagayat mo kin nilakay mo. Payakasta ka, buyay. Araklat ta ka din tilinaon day sa panunot mo. Sandak man nabibiyangan. Kompormi mo tayo di pagturturugam. Kasi mo yung bakit mo amang birbiro keng ka. Awan bibiyang mo, sigalaklakayan. Ay, bagbagaan ka laang, anak ko. Ta pamilyado ka. Kababayin mo, kinihilay no di mo baliwan day tagalad mo. Oo, pumanaw ka kiting. Makapabwisit ka na kay. Rumorkan kunak na eh. Hala, rumorkan! Ayan nilakay mo. Napan nagtrabaho manang. Aglibak ka manan. Kaano kalablabas na anapan gimatang iti arak di ta kantina. Idi nakita na. Dagos na nga imbulsa di ginatang na nga arak. Naminduan sa laang asimrak ijay trabaho na iti makalawas. Tamas ad-ado di panaglangan na kan panaginom na iti arak. Ala, agloto akon manang. Ay na, nakalukat pa'y laang di posisyon aparakan ka no, interesado ka. Ibagam laang. Awan manan sweldom. Tadi kamot manan simrok iti trabahom. Ay, pumanaw ka man dito eh. Sang anak. Kastoy lata ka din aka na ayon. Pumanaw ka kunak na eh. Ay, nauma akon boyet. Nauma akon. Nuna umakan, pumanaw ka! Ano sampay ko manibuyay, balasang kaw. Di mon panpanawan. Tad adda nga agbartag no panawam. Kasano ajak mauma tatang. No jay latan bisyo na ti ipang pangruna na. Ikampay ko maitimay sa agundaway Adun agundaway tinaipaay ko kan kwa na tatang. Bayan, tabagbagaak intunsan anabartag. Tapno denggenak. Ay, sapay la ko matadenggan na kayo, tatang. Nasaya at tanasangputan ka dito'y balayo, anak ko. Sana ka simrag, na nasakit ti ulo. Nasakit ti ulom, kat arak mo't day taadda di taabay mo. Abay, ayan, nagling kayo ang makibiyang. Saan na ko mga gungal, no kasta pagbagaan na ka. Taparamit lang iti pagimbagam na ito nga aramidin, may. Pagimbagan. Kinukontrabida kayo matapermiti biyang ka. Ay, sumardeng ka kuman nga ginaw. Ado akaro ba tayo itinatay, kapo itarak. Ne, abay, panagkunayo. Maitulat ka na ko ada. Pamilyado. Amok! Amok! Ah, Masapul lang nga ipagamday ta kanya. Ay naanak ko, denggam kumamo ni tatang mo.
Di mo bugawan akasta talakayan. Ha? Pumanaw kayo man kita. Ay na, saan mi akayat ang may sagmak ka, anak ko? Ay! Sana ka may sagmak. Amok niya, aramidan! Awan apulos ti kwarta na manang. Jak amo na anya ti haramida. Tapay nga agsangit ka. Anya nga iti maitulong day ta panagsangit mo, iti parikot mo. Marigrigata na kun manang. Idi pa'y akayat ka atulungan. Ngam si kamot ti agkadkad. Manang. Damagam di tabagim. Nuapay nga agsagsaga baka akasta. Saan ka di agapo day ta iti mamartek nga asawam? Awan manang. Nasayaat mo't na naamiris mo. Anya ngay, kayat mo ka di nga agnanayon kang agsagsaga ba? Huston manang. Pampanunutak lang amin dagiti anak mi. Ibagakan ka nga awan ti masakbayan nyo iti dan na ti asawam. Iso nga agkunay kan, sakbay amala daw ti amin. Dito'y dapay laang balay, dagiti anak mo. Agtrab-trabaho mo't gaya mo ni Helen lakay. Nasayaat mo't no kasta. Ni Buyay, si Mardengen iti trabaho na, inikatdan. Kasta talaga ti mapasamak, bakay. Idi pa'y amukom na mapasamak dayta. No apay an asurusuro ni Buyit ti aginoom. Ita, marigata nun nga ibatan na day ta abisyaw. Ay, jak amo bakay. Jak amaw. Pare tuwe. Kanyan tinapasamak king ka. Agpag na pagnakamat dito yung kalasada. Ompay sinilas mo. Nalipatak lang. Ijay, pare. Ijay. Agtrabaho gamit ni bakit mo pare? Bibiyang ko katakwata. Ay na pare. Isardeng mo ko mga minang taginaw. Tapno mabuo man ti pamilya. Awan mati problema kanya ka. Okay ako lang. Okay ako lang. Okay. Inanawan da kan ti pamilya. Kapoy ti bisyom, adi mo maiba-ibatan pare. Bayamita. Abay, mataya kaya. No awanda. Ha? Sinayang mo, tigbiag mo pare. Aggidantan amapan mangal daw ijerwar. Iso nga imay ka dinagas dito opisina yo. Manang. Ni Boyet day di nakatugaw iji igid ti kalsada. At damanan igam na amay sa abote ti arak. Nabartek manen ah. Ay, kasta sa anon nga iso dayta. Jakto pa'y mabigbigan. Nagatidugan ti buok na. Ken nagrugit ti pagananay na. Di mo kitkitaan. Tapno saan ka nakalidliday akas na. Ngamin, oray anya pa'y tar aramidam. Saanin ngagbalbaliw pa'y ni Boyet. Kastanan. Lakay, mapantay awid ni Boyet. Matmaturugan ijay igid ti kalsada. Agsasao ngagmay baysa. Ay, kasano mayawid ta? Kat lumaban man. Apayakas to'y tinapasamak iti anak talakay. Anya tinagkurangan taan ang padangkalkan ko, anak. Ay, jak masumbatan day ta sa lunsod mo. Bagan.
no papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay agis-isim ka di tang awan gap-gapo na digna. Ni tatangmet, at dalaang nalagip ko. Apay, at damot ayat ikurkurang ko. Kahit apay nga ron nga agis-isim ka di tatugaw mo. Ay natatang, makiasawa akmet laangan itinataer kan mangup opisina alalaki. Jay kunada nga roden iti English nga if there's a way, there's a will. Sino ba din day talalaki? Ang mga nunatair nga agpaisaw. Wala namang binatbat. Ang mga nunalastag. Ni tatangmet, apay nalastugmet ayan ni Charles. Saan met iti panagkunak ka? Anya? Ni Charles nga abang di tabalay ni Terseng? Asino kumapay ngay? Awan met ti daddo mga agnagan iti Charles dito yung barangay tayo. Apay, nubyom ka din ni Charles. Saan pa'y tatang? Ang umadanin. Nagaram ka din keng ka. Ni tatang mo, tila damdamagan nyo. Mala, inakon ijay tersena, taamangan no lumabas manin ijay ni Charles. My savior sa kahirapan ng life. Ay no, nagtaer at talaga ni Charles. Agkrasyak at talaga kan kuana. Oy, di ka man. Apay, masiguradong ka di nga wan nobya, wan no asawa day ta Charles, Kas makitak mo't kit awan manang. Awan mo't ti oray may isang inyaw awid na dito boarding house na iso asigurado single pay ni Charles. Amangan met no addan ar-armen na asabale. Iso asaan ka man nga agasyum iti kastaunay. Amangan no masakitan laeng day tapusom. Ay namanang mariknaket ay ayatan nakmet ni Charles. Ay, agbagtit kansan gapo iti day ta Charles. Di ka man manang. Italaang met nga agayatak iti kastoy. Kasanuak ngamin ang makaasawa nga no kanayon nakmet atob ngaran. Saan nga iti kasta? Ti kunaklaeng met, ket saan kaunay amang namnama, ngamin narigat ti mapaay. Nang runa no first time, nagsakit at talaga. Amangan no marigatan ka mangiliw-liwag. Anya? Wen, amangan no ibagamet, amapan ka ijay bantay, taing kaipukaw amin asakit tinakam mo. Wen no saan, amangan no ibagam akayat muntumot ti aglemes iti arak. Na yung mga oras mo, ading ko anapintas. Gumatak man iti keratin gold mo. Ay na. Agisem-isem kit din amang kita kanya. Kursunada naksamot dayto nga alan. Kundi usarpay mo't iti keratin gold. Di mo't maibagay iti buok na akaslasagan. Oh, at iti keratin gold mo. Di na. Mabalin ka din nga umayak mo rin pumasya rin balayo inton rabi. Ay uray saanen alan. Ngamin, amangan no saan kamutla amasango. Amangan ngamin no makaturugak adagos. Oray masapa ka mapanigi balayo. Kat urahin kanto ijay. Dagulit kamut alalaki. Ada ka di bagbagam, di na? Ay ko, awan. Nga malagip ko. Makiturugak gayam ijay balay tigayam ko. Isu nga uray saan kan amapan ijay balay. Mapanaklat nga roden iti balay ti gayem mo. Anya? Wen,
Kaya't ka kami na makasarita talaga. Mala, mapan ka nga rudin ijay balay inton rabi. Angam niya, saan ka nga agbaybayag ijay? It depends upon the situation, adig na. Ay no, dapat English na. Ay, dagulit ka matatao. Ala, agawit ang arudan dig na. Kaya't urahin na inton malam ijay balayo ha. Agday-daya mo dong kamatasimang perdig na. Ay, anak ti kabalyo! Ay! Ano niya? Sino tanak ti kabalyaw? Ha? Ay, awan tatang, nakigtutak lang. Da kayon to mga min. Pasensya kayo na. Diyak ngamin nasiputan tiya asidagyo kanya. Apay ayang agday-daya mo dong ka itay. Ada ka di man ang kasuron mo. Dayjay nga alan Ipapilit na nga umainak pasyaran inton rabi. Kanya kumati kasuron mo ijay. Kaya't na siguro nga agaram king ka. Yak nga rod kayat nga agsubli-subli dito balay tatang. Naibagak matkan kwa na nga awan tinamnaman na kanya. Kat ipapilit na matlat ka tibagina. Isong batam nga minin no itikasta ka agtal na mo tayo. Ay no way! Uray agbakbak taklatan abalasang no isumot laang tipakiasawaak tatang. Naimbag nga oras mo, ating digna. Impay-pay sumatan ti may dito'y balay manong alan. No inkarik talaga tong pargadeng. Kan kahit kumanan ngamin nga idarirag, to'y napudno kan... Napudno kan saan nga agkupas a panagayat ko kan ka. Kat saan kan tung agbabawi amang sungbat kanya. Oh, saan ka di akasta ti tuloy na ti ibagam kumakanyak manong. Na-i-memorize ko nga minan, manong. Gaputa isong akanayon ti sang kaibagam tunggal umay ka dito'y balay. Di kagdanag ka rin. Baliwak to nga ron tiling niya. Inton sumaruno, apa nang sarungkar ko ka dito balayaw. Ay na, uray saanin manong alan. Uray di kan agsubsubli dito'y balay. Ala, agawid kan. Kat ulitak timbagakan ka. Uray di na kun sarsarungkaran. Anya? Oh, tumakder kan manong alan kat agawid kan. Tani, awanin ti oras ko makisarita kan ka. Iso apanaw. Ay, una yan ayadig na. Oh, aping agkatawa ka ngay manang Angie. Ada ka di nakakatkatawa iti na istoryakan ka. Ay, awan, maray awak man kada kayo kinialan. Panagkunak kat agbagay kayo. What? Kasano? Ay na, no makapag-react mo't dahito a tao, wagas. Apay, kaya't nakadin nga ipaasawa itila kay abaro. Ni, saan man nga iti kasta? Ngam nasingpet ngamin ni Alan. Uray pabpabainam, kan saksak tamtirik nana, saan lata ang maupupay nga gararam kan ka. Kan maysa, awan bisyo na. O, saan ka pa? Anya? Kat, agpay sumat. Awan to ti agbalin aparikot mo inton agasawa kayo. Ay naman ang Angie, uray anya ti bagbagam, ni Charles ti kayat ko, awanin ti sabali. Kasano, kat di nakamutpagan ano ni Charles? Ay na, no kasapulan asulisuga, aramidak man ang Angie. Anya? Naimbag nga oras mo, ading digna. Kastamat kan ka, Charles. Adda ka di gatangam. Ha? Ay, awan ading. Umayak lang ko mamakis istoryakin ka. Awan nga min trabaho kita. No, mabalin na. Ay kat mabalin Charles. Apay ko maasaan ngay. Amom,
naragsak ang akasarsarita. Anya? Ati kayat ko ang sawan, naragsak ti adda kasarsarita na. Panagkunam ka dikit pasado ak iti may sa abalasang no bilang taagaramak, ading. Ay na, siyak siguro ti bagbagan abalasang. Ay na, maragsak anak manan. Naragsak manan to'y puso. Ay, kilig to the max. Ay, apay kumangay, asaan ka apasado iti may sa abalasang. Kat no nagtaer kan nasingput ka. Anya pa nga iti birukin daken ka. Armag nga rodan adya babaya kursunadak, ading. Ala, agpudnukan kanyak, Charles. Mabalin ka di nga iladawam day ta babae? Napintas, nagagat, natayag, napudaw, kan simple abalasang, ading. Ay na, kasla saan mat gayam asyak. Tanangi si takmat. Ay, awan manong Charles. Good luck iti panagaram mo. Ay na, tatang. Matungpal at talagang ti arapaap ko ang makiasawa iti nataer kan bak ng alalaki. Anya? Sigurado, siya kung ti kararagsakan a babae dito'y lubong, inton armanak ni Manong Charles. Ang mga no aglag to ti pusok gapoy ti ragsak ko. Anya laki dinayadig na. Narigat ti magnamnamalatan. Ay na. Imala ka talaga iti daydinanang mo a filinggera. Anya lakit din ni tatang. Pakaragsakak nga rod, lapdan nyo pa'y laang, di dakot suportaran. Apay, masiguradong ka di asikati arman na. Katuan tatang, ngamin, inladawan na ti balasang apakariknaan na iti ayat. Kuna na abalasang anapintas, nagagat kan simple. Inayon na lang siguro, di kuna na anapudaw. Apay, panagkunam ka day, kaya adaking kadagita agalad. Anya lakit din ni tatang aya. Kontrabida talaga. Da kayo magayam ti masabat ko na natirsing. Papanan nyo ka day. Bapanak man iji bangkag. Sayang ti aldaw no sa anak amapan ita. Katsikangay, sa dino mo't ti papanam. Agpaili ak man nana, mapanak agmarket iti lako. Kan mapanak man naggatang iti miniskirt ko. Ay katuan abalasan ko. Aywan gayam, saan ka di nga agar-aram kan ka ni Alan? Isong bata mon, nasingpot na di alalaki. Sigurado, di kanto agbabawi no sung batam ti panagayat na. Anya lakit din ni Nana Tirsing, da kayo kumaati makiasawa, tapno adda kadwayo amapan ijay bangkagyo. Diyak pa'y ngamin sinungbatan ka, di agar-aram kanyak. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana. Kaya't ko pa'y nga enjoyan ti single life ako nada. Anya? Adda agar-arom kada kayo, Nana? Asino? Ay kat adamot uray baketak, adalat tamot mangayat kanyak. Ngam sa anak pa'y nga ron anak kasagana ang makiasawa. Kan may sa, agpaki putak pa'y mo't Anya? Ay namanong Alan, namin ano ka din nga imbagak asardengan na kun nga ar-armon. Namin ano matan ngayon baga, saan ka asardengan? Aging ga adinak maayat. Nita, pilusupon na ka de. Ay, ni saan? Ang pang-asim ko man. Sung bata mong tinabayag ni dardarirag kong ayat kang ka. Kaya't mo ka day, mabakit na balasang akas kinitirsing. Anya nga tanon ni Nana Tirsing ti armon nyo. Total, baak matin abalasang ni Nana Tirsing. Sikati kayat ko ading. Awanan sa balay. Diyak kayat ni Nana Tirsing. Gaputas sigurado adinak maipaayan iti cute, abibi. Kan maysa. At dabaro nga agar-aram kan kuana. Nataer kan baknang. Anya? Asino ka di day taabaro?
Ay sus, amangan mat no ni Charles. Ay na, saan kumamot Siya kumatipagtinagan na. Aklo nung pa ati panagayat ko digna. Sakbay nga ibaga. No sino ti agar-aram kang kuana. Ha? Ay na, pakpakawan. Ano saklaangan ti agimbistigar? Ngam ti aklunan ti panagayat mo. Awan na pulos ti sunggar adot-dot ko ken ka. Manang, pudno nga tayo na idanon kanya. Nga adda barong agar-aram kin ni Nana Tirsing. I won. Very, very true dayta. Ni, asino mo't ngay nga tati baro adadaal ti ulo na nga agar-aram kin ni Nana Tirsing. Ay na, kasano kuma maibagam adadaal ti ulo na. Kasano ngay, nunimat na Tirsing tinagpatibok ng puso niya. Anya? Apay, asino aya? Wano? Katawanan na matlaang? Ay na, barungarwod digna. Ni Charles ti agar-aram kan kwa na. Anya? Ay, dinakman angawon iti kasta. Apay, agbibisin mo't aya ni Charles iti babae. Anya kalakit din aya digna. Pudno ti bagbagak. Anya? Apay nga manangan di. Kunak man no siya tidakdakamatan na ididinamag na. Numabalinnan nga arman ti balasang anak kariknaan na iti ayat. Ay katdaytan jay kunada ang maling akala. Napay ngay. Apay aday jay pay anabakit anabalasang ti kinayat na. Idinto tadaak lang mat dito yung ububing. Never been touched. Never been kissed. No damages. Apay aday jay pay laang mat. Kanayo nakpay mat ngagpapansin kan kwa na. Urayak lang paspasiksi. Tapno mapansin nak lang. Ay nadig na. Ni Nana Tirsing nga rod tinagpatibok iti puso na. Iso nga aklonom kit din ni Alan. Iso laangan tinabati para kan ka. Tapno di ka mabakitan abalasang. Kuna kanyak idi ni Charles abalasang ti arman na. Saan mo't gayam? Nabakitan mo't gayam abalasang. Ayawanan tatang. Wasak ng mga pangarap ko. Nay, apayan digna. Kasla ka may ibusan iti oxygen. Iti panagsangsangit mo. Apay, anya tinawasakin ka. Tatang, nobyo mat gaya man ti bakit abalasang ti lalaki ngay nararapaap ko apakyasawa ko ma. Nay, apay, asino ka diti kaayan-ayat ni Charles? Ni mat gayam Nana Tirsing tatang. Anya? Uwan tatang, ay, dambal mat na dya at Charles. Kadaak nga ububing, dayay pailaang mat Nana Tirsing tinayat na. Ay na, sorry ka na lang, digna. Ni Nana Tirsing, tinakariknaan na iti nagpaido mangayat. Panyanakit din ni tatang. Amuyo mat ngay ayatak ni Charles. Angam kastapay ti bagbagayo. Karkaruan nyo ti sakit tirik na. Ay na, dahi tayo ibagbakin ka. Adi ka unay mang namnama, anak ko. Talaga asan ada kayo? Tinaitude para ititunggal maysa. Ay na, digna, saan kan nga agliday? Aklo naman ti kinapod no, ada Nana Tirsing kan Charles ti para ititunggal maysa. Manang Angie, aglukat kakit din ijay store mo, amangan no ag-expiren dagi ijay lakom, sayang mat. Si kamot Manang Angie, amumat a broken hearted ak ita. Ay na, anya kumangay ti maaramidam kat agayan ayatan da Charles kan Nana Tirsing.
Di mo man sang kaulit dayta, manang Angie. Ay napasensyakan. Ay nasabat ko ngamin idakot. Nakaputput ni Nana Tersing iti takyag ni Charles. Mapanda ka no ag Jollibee. Ay, gusto na. Di mo ibaga tinakitam. Masakitan lang to'y riknak. Kat inton malpas da ka no amangan, mapanda ag canvas iti gown. Huston ko nakmait. Anya kamutan. Kaslay gaggagaram asaksaktan to'y riknak. Ay napasensyakan, digna. Amumot a chismosa ak. Mala, intakit din ijay tersinam. Ingkamang lukat bareng addan tumanen ti umay aborder ni Nana Tersing. Kat ison ti parakan ka. Wano saan, ni Alan laungan ti sungbatam. Ay, mala, ag-move on kan, digna. Tauray sang sangitam ni Charles. Awanan ti maramidam. Gaputaad dan Nana Tersing na. Anya? Anya aramidam dito'y Alan. Umay ko lang ibaking ka. Nga awisin na kada Charles para iti umada ni apa nagkalaysada kin ni Nana Tersing. Nga uray amom ang masakitan tirik na Alan. Lipatem nga minin ani Charles. Total, adamot tin bakit na. Sana balay, tadak mo dito nga agayet king ka. Kat inton agasawatan tumat. Adan tumatan lakay kung alakay kasjay. Nyalakid din na ya. Sungbatan na kiday. Sayang ti aldaw. Urayong pa'y kadeng agtawon na iti 50. Uno ag senior citizen na. Hey, panawan ka man langan. Kilas sasawa. Naudag sa ti pampanunutam adig na. Tatang, Apay kaday. Ada parigo mo. tatang, jak sa kabaulanan alabanan day ti amarikrik na. Kanya marikrik na anak ko. Agayatak samutan kini Manong Alan. Kasla kayat kumita na kanayon nga umay dito'y balay nga agaram. Anya? Natnagan tirik nam kinialan. Hun sa tatang, anya nga tati aramidak. Ay kat aklo naman no ti panagriknam ka ay ayatam, tapno ang kasar kayo matang. Hun tatang, unay matan ti kastoy. Ay ayatak mat gayam ti tao aginurgurak. Makiasawa ak mat lagayam. Unexpected. Talaga akas tatigasa at nudaduma ko. Di mo namnamaan ti pasabak. Ita Amanda Charles Kinterseng. Isuda mo gayam tagkatuluyan. Kano kasla addayo ang mapasamak iday. Ay, hun nga ro tatang. Unexpected at talaga. Unay kamutan Alan, nagangot ti sakam. Anya? Ag-ugas ko lang itay Imbabad ko pa iti daw ni. Amumat ajak kaya ti angot mo. Iso amaturog kay Jesus ha. Di nakababayan. Anya? Pumanaw ka Alan. Talaga ajak kaya ti angdud mo. Malaman lang. Uwanan. Ay ngam Alan, kaya't kagayam ang makaidda. Nilaki din na yan. Talaga gayam asan mo awatan ti babae no aginaw. Ano sila ang Alan? Anya nga rin nag-produce kay ti duplicate mo. Ano sila ang bagay?
Wenno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya lakit din ti pudot ti panawon na yan. Kadigdigos ko lang, aglingling utak maneng. Kurt, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik-nak. Tauray si ka, permitilingit mo. Kawan, kita man, oray lag, tadilingid ko na eh. Kit sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga gapoy ti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric pan. Ay, saan? Ah. Diyak kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar di ta electric fan. Hungar. So na sa sayat latan nga depuntan. Agtugaw ta. Dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat. Awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at ti karton. Pangpaypay mo kanya. Uunay matirigat ko na ya. Kit agpada talahang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamot eh. Ni, agsahukan apidro. Itay ka pa anak katakdir iti sangwanak. Kunang nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kabagilam na ita. Apay asaan mo ang maisa o. Na, ni. Nagsangi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibagam nga minon ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na din. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manaw. Ah. Natay damen. Among ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis kumakasyan nakmag. Kasyan ka angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak di tiruar. Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amo mo na. Dalasam! Daw may nakpaypayan! Nagpudaw! Isus, para paypay na ka ni misis mo? Pigsahan pa'y lang mo. Nung ay at makangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jakla ko man imay dito'y balayo. Ninakmod kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige pa'y paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matang bakit? Mabanuga mo na. Pag ginanaanak mo na. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, outside di kulambo ka inton rabi, Saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman na ya. Kitwain, di mo makita, simap ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tain nakarod agluton. Ay, makaina na mula. Ay, siyak mamay, ti sumubrat di tatugaw mo, akot son, bakit? Ay. Uray ko lang nang ti panagurok ko. Nakaturuak dito Kutson at tugaw pa man. Salbag.
Nakaturog mo dito sa saklot ko na ito pusa may nangisit. Nagmayatin tuturugan na dito sa saklot ko. Baya man la maturog kanya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Na. Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayon? Kahit nakaluto akon. Manganta nga ruda na. Nakaturog mo dito pusa dito sa saklot ko na eh. Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Ming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay, dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapusa? Ibabak man lang ay inayado nun. Dagkak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Naimasgaan to'y linuto masidaon. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling it numangan. Ni. Aguro-uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay be bakit? Ay sus, mangan ka pa. Mabisin. Masya na nga ka. Na, manang nga asi ka mat iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay ka matim bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na mait. Amo managlok magak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay keng ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat atayo mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papalang ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Un nga ron. Agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita. Tasamor nga rod. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam. Di tabalay ti barkada. Sus Mariosep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat. Agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga rod mo, tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera kin ag-jogging pants sa arumwar. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginano kasta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan arumwar. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, di imbaga ni tatang mo, Veronica. Wan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Ay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutin amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Aguri ka. Inamang kitahan dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nan dya integ ko akanin na bakit? Di ta ka pelanga. Saan ka pa'y anakadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon.
Nakadigos ako man itay pay. Ang jakmod makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupon. Nagado nga min ti agsaksak do. Nalabsak at adupay laang tinakapila ijay bubon nyo. Awan nga min ti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito ingam nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit ngay. Anya dyan ko ng mga oras? Sakbay ti alas 5, nasken anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan. Tamapantag umatang iti fishbowl ken kikiam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys ag crush ta anak ka-istambay ijay. Gun, inakon. Di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo't ano kasta? Oh, tatang. Apay nakigam kay ti do atimbang. Ibabaon ko ang mapansumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakduam tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksak doon dagiti kaaruba tayo. Ibagamkin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo ti biyag kon aya. Para paypay ti nalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ah, ay, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Oy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusin ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Makisakdo ka man? Ganoin, awan mo danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matag. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak ngarod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wanan niya. Nalipatak mo tag. Nalipatam nga. Alalaki ak Tuwalnakan Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apay nagbayag ka. Nya ka magtin bakit? Ung tanak pa'y lang mag. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pa'y nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Agkakapsutak pa'y laang anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ay nadya po saan ang isit aya. Ayan na bakit? Tananuam! Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot Agkagat pa'y mo. Para matlaang kang kada ito aramida. Takmo saan ka ama high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Tagtuduntok inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok iyan nagadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang paypay kinkwana. Talo mamiis tumutin ti panawin nagtudong. Ay, Dito. Nalpas ka na nadigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan kang nagsubsublipay pusa.
Jose Lakay, agring ka. Jose, Di naman kalbi-kalbitan bakit ta nakaturo ka kon? apay nga rin nagsasao ka ngay. Apay ay ako manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katingaan ti Rabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo jay pusa. Wan bakit? Ibagbaga mo dagiti lalakay kan babakit. Ano digusem ti pusa? Agtudo. Digusek sa manan apaturayat agtrangkasaw. Barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakapirdi dagiti mulam gapu ititikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kiti. With matching video ki. Ay, jak makakanta manong. Tapir mi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginuman ta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Dandan eh. Kaya may lokat yung iugat ko. Tagaputa. Nakaroon ti bardag ka. Pagkanta, nagpailang met manong. Inibos mo pa yun di pulutan tan eh. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Tus home. Gusto na. Makatitilang mo dahil na panagkanta. Nay, uray lang makashower. Makashower ka manong. Was been Naganong ti shower dito. Nagiwan mo. This my thing. It's an Nagkakagilan na shower. agabyo. Nay, As... kaslamot. Pa. Ay, Arbes. Nay. Agarbis na talagan. Ay. Manong Jose. Jak pinalpas ka nagkanta ah. Ay, kaslaag tudon sa matayin. Ha? Aywan. Agtugdo na rin ka. Ay, sos! Iya! Ow! Ang tudo na talaga. Ay, sige, manong. Yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta manong agtudo na. Ala, anya lagi din. Alam manong Jose, makapatudugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.